Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Im Konglongla. Pohila headlines. President Droupadi Murmu pra Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar tu 11 bacha khan logote dise. Governor Professor Jagdish Mukhi pra koise National Institute of Technology Nagaland tu North East region te sobse jaldi barhai ja majot ekta ase. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar pra koise misa aru galti jankari barhai thakia tu pura dunia te election somoi te hoi thakia kam ekta hisabe hoi jaise aru Nagaland School Education Department pra schools khan logote kunuba chuni lua dukan ikla pra students khan logote kitab khan kinibole nadibo karne janai dise. Itia pura khobor. President Droupadi Murmu pra Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar tu aji ekta ceremony Nai Delhi te rakhi kena dise. Awards tu 11 bacha khan logote choita categories te tai khan pra sobse bhal kamyab hua karne dise. Etu khan tu ase art, culture, bravery, innovation, social service aru sports khan ase. Sob awardees pra ekta medal, 1 lakh toka laga nogod inam aru ekta certificate khan paise. Eki somoi te Prime Minister Narendra Modi pra Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar awardees logote ahia kali sam 4 baji tai laga ghor Nai Delhi te batchit kuribole ase. Governor Professor Jagdish Mukhi pra koise National Institute of Technology, NIT Nagaland tu North East te sobse jaldi barhai ja NITs majot ekta ase. NIT Nagaland laga fourth convocation Chumukedima te aji kotha kuri Mukhi pra koise NIT Nagaland pra alag alag fields khan engineering, technology, educational research te bishi modot di ase. Tai pra koise NITs khan banai dia tu khali technical education barhai dibole karne nohoi, kintu United India laga sopna logote samaj laga ethics barhai dibole karne bi ase. Governor pra graduates logote geographical demarcation par na kuri kena nijor career te rokhai na rakhibole mon uthai dise. Tai pra koise graduates khan laga kam tu technology uthai kena sobse dur aru kinar jaga te thakia khan logote itu cholabole paria aru milia banai dibole lage. Mukhi pra ko graduates khan logote kam bisaria khan nohoi kena kam banai kena dia khan hobole karne bi onurodh kurise. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar pra aji koise galti jankari barhai dia tu pura dunia te election somoi te eki kam ekta hisabe hoi jaise. Technology aru elections integrity cholabole theme te 2 din rakhia international conference khulai dia somoi Nai Delhi te kotha kuri Kumar pra koise itu digdari dia elements pra manu khan laga bhabana tu bodli kuri di kena misa aru galti khan tu hosa aru sach hisabe dikhai dibole users logote thokabole koshish kuri ase. Tai pra koise social media intermediaries itu pra nijor laga algorithm takot aru artificial intelligence cholai kena misa aru galti khan tu dhuribole paribo aru bishi tu India nishina jaga jun te electoral cycles khan banai kena janai rakhi ase. Kumar pra ko koise elections te inclusivity aru khula aru sapha rakhibole karne technology shamil kuri dia tu bishi dorkar ase. Jun pra democratic electoral kam te biswas tu ako dubara banai dibole paribo. Election Commissioner Arun Goel pra koise election administration te technology chola tu basic kam pra loi kena sophisticated electoral database khan chola tak te bishi dorkar hoi jaise. Nagaland laga pura state te Model Code of Conduct lagai dia karne State Chief Electoral Officer, CEO pra manu khan logote 50,000 toka opor nogod bukhi kena thakile titia itu poisa kot pra ahise aru ki kam karne ase itu laga relevant documents khan dikhai dibole lagibo. CEO pra ko koise ke jodi 50,000 laga opor nogod poisa tu kunuba candidate, agent, party workers bohia gari pra paile nohole posters, election materials nohole kunuba drugs, modu, hatiyar khan nohole gift items khan bukhi kena thakile aru jun khan tu 10,000 opor laga dam thakile aru elections laga kam karne cholabole thakile etu khan tu kabza kuribo bili janai dise. School Education Department pra schools khan logote janai di kena students logote ekta alag dukan pra he kitab khan kinibole nadibo karne janaise. Department pra koise ki kunuba schools pra stickers khan dubara chapai kena printed price pra bhi dam khan bishi uthai kena bikri kuri ase koile aru schools khan logote etu nishina niyom nahua kam khan nakuribole khabardar janaise. Department pra ko koise jodi schools khan pra nijor school te kitab, stationery aru uniform khan bikri kurile etu khan tu khali etu eki dukan pra kinibole nadibo lage. Department pra koise ke District Education Officer, Sub Divisional Education Officer pra nijor nijor jaga niche te schools khan te achanak visit jabole lage aro janoni dia khan tu kara pra mani dibole lage. Department pra koise etu koi dia khan namanile school heads aro management opor kara saza dibo bili janai dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra ko etu khobor toh News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima pra hunibole paribo. Bishi mon khushi thakia desh pra azadi karne larai kuria dangor manu Netaji Subhash Chandra Bose logote tai laga janam anniversary te aji yad kurise. Etu din 1897 te Netaji toh Cuttack, Odisha te janam hoise. Etu din tu Parakram Divas hisabe hodai sal manai kena desh laga manu khan aro bishi tu naujawan logote mon uthai di kena Netaji pra koria nishina dukh digdari logote samna kuribole aro desh morom koria atma tu manu khan logote hikai dibole lage. President Droupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankhar aro Prime Minister Narendra Modi pra Netaji Subhash Chandra Bose logote Parakram Divas laga occasion te man dise. Prime Minister Narendra Modi pra koise Netaji Memorial aro 21 Notun Islands logote naam dia khan pra naujawan generation karne hodai mon uthai dia takot hisabe hobole ase. Desh jon laga dangor manu aro azadi karne larai kuria khan toh public logote juri kena thake aro capable ideals banai kena bhag kore. Etu khan toh unnati aro desh banai dia kam te dubara dusra pra age hoi jaise bili Prime Minister pra koi. India pra etu nishina kadam khan toh Azadi Ka Amrit Kaal te uthai dise. Andaman aro Nicobar Islands laga takot khan janai di kena Modi pra koise, etu zamin tu pani, nature, environment, mehnat, bahadur, tradition, tourism, enlightenment aro inspiration laga jaga ase aro takot aro hobita khan paijan kuribole dorkar ase bili koise. Engineer in Chief Power Moa Aier pra officers khan logote nijor kam te bishi mon di kena zimidar hobole mon uthai dise. Notun recruit kuria officers karne orientation cum training tu department aro charta sub divisional officer aro 35 junior engineers logote kotha kuri Aier pra officers logote quality service dibole aro revenue joma kuribole dorkar janaise. Chief Engineer Distribution aro Revenue Tiamran Walling pra officers khan logote nijor kam kuria somoi dukh digdari khan samna kuribole tayar hobole aro revenue mamla te thik kam kuri kena imandar hobole koi dise. Orientation cum training somoi te notun induct kuria officers khan pra alag alag power stations te jai kena department laga kam khan tu sai jaise. Program ses kuria somoi te Engineer in Chief pra recruit kuria khan logote kam laga sobse bhal aro imandar hobole aro nijor kam te asli dukh digdar logote samna kuria somoi alchi na hobole mon uthai dise. Deputy Commissioner District Magistrate Kohima, Shanavas C pra sob arms license holders khan Kohima District niche te thakia logote nijor hatiyar aro guli logote license khan tu nijor nijor police station te sobse deri hoile bi 31st January tak te joma kuri dibole janai dise. 14th Nagaland Legislative Assembly te general election hobole thakia karone aro district te shanti obostha rakhibole karone etu kuri ase. Deputy Commissioner pra ako koise ki etu janai dia namanile arms license cancel kuri dia hobo aro galti kuria khan opor law laga milia section hisabe dusra saza khan dibo bili janai dise. Aro Prime Minister Narendra Modi pra Pariksha Pe Charcha laga sixth edition te students, teachers aro baba ma khan logote Talkatora Stadium, Nai Delhi te etu mahina 27 tarik batchit kuribole ase. Prime Minister laga batchit tu Doordarshan, All India Radio aro websites te live prasaran kuri dibole ase. Agote School Education Department Nagaland pra sob sorkar aro private schools khan laga state te cholai thakia laga heads logot dorkar bondobos kuri kena sob students khan class 6 aro upor pra etu live telecast te batchit kuria tu sabole nohole hunibole paribo dibo nimite janai dise. Khobor ses te ago headlines dubara janai ase. President Droupadi Murmu pra Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar tu 11 bacha khan logote dise. Governor Professor Jagdish Mukhi pra koise, National Institute of Technology Nagaland tu North East region te sobse jaldi barhai jua majot ekta ase. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar pra koise, misa aro galti jankari barhai thakia tu pura dunia te election somoi hoi thakia kam ekta hisabe hoi jaise aro Nagaland School Education Department pra schools khan logote kunuba chuni lua dukan ikla pra students khan logote kitab khan kinibole nadibo karne janai dise. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karne bhal rati hobi.